Театрсем яланхи пекех ҫӗнӗ ҫула ачасем валли асамлӑ премьерӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче пурте пӗлекен вырӑс халӑх юмахӗ «Морозко» кун ҫути курчӗ. Вырӑсла мар кунта сирӗн, кун пек каймасть, чӗлхи те тӗрӗс мар тет Баба Яга. Николай Коляда Урал драматургӗ пурте пӗлекен юмаха ҫӗнӗлле куҫпа пӑхнӑ. Ун чӗлхипе туйӑмӗсем паянхи куна тӗлӗнмелле ҫывӑх. Ҫавӑнпа постановка ачасемшӗн те кӑсӑклӑ, ҫитӗннисене те шухӑша ярать. Спектакле лартакан Василий Пектеев режиссер Чӑваш Енри театрсенче ҫӗнӗ ҫын мар. Режиссерпа художниксене чунтан тав тӑвас килет, чӑн-чӑн юмах, халиччен пӗлмен-курман япала хатӗрлерӗҫ, тет Кикимора сӑнарне пурнӑҫлакан Владимир Свинцов актер. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Александр Степанов вара арҫури, вӑл та питӗ кӑмӑллӑ сцена ҫинче пулса иртнипе. Мана мӗн ытларах килӗшрӗ ҫак юмахра, юмахӗнче нумай япала усӑ курнӑ вырӑс халӑхӑн каларӑшӗсене усӑ курса, пословица поговорка тепӗр ҫавсене усӑ курса пуҫласа вӗҫне ҫитичченех ҫавӑнпала ӗҫлени курӑнать, питӗ вӑйлӑ пулса тухнӑ. Вӑл хӑйне евӗрлӗх тӗлӗнмелле. Вӑл авторӗ тахҫанах ӑна вӗт-ха Чӑваш академи театрӗ те унне пӗр пьесине лартрӗ. Ҫавӑнпа та ӑна нумай пӗлеҫҫӗ. Ачасем театра хӑйне майлӑ туяҫҫӗ, пулса иртнине чунӗсемпе кӗрсех каяҫҫӗ. Спектакль художникӗсем Лариса Комиссаровӑпа Александра Белова хӑйсен ӗҫне ҫак уйрӑмлӑха пӗлсе тунӑ. Ҫӗнӗ хайлава сцена ҫине «Единая Россия» партин федераци программипе усӑ курса кӑларнӑ. Укҫапа ҫутӑ хатӗрӗсем туяннӑ декорацисемпе костюмсем ӑсталанӑ. Театрта халӗ чӑннипех те асамлӑх хуҫаланать. Спектакль хӗллехи каникул тӑршшӗпех пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Наталья Егорова, Александр Осипов, Владимир Синдеев.